chicos, estamos aquí afuera. Voy a volar mi avión de papel que me hizo mi mamá. Parece una ave, una avioneta. Ahí está Pablito, no, Lalo. Está Lato. Jejeje. Bien. Vamos a volar mi avión en 3, 2, 1. Aquí. Tenemos que ver bien. Y ¡vuela! Voló en círculos, no sé si se vio, pero mira.